Winter úsáid as an rúthar éanair. Chun an sitar a thumpar go háis níos fearr ar an barc. nó chun éalú ó do chéile Cork. Is féidir an sitar a chunnáil ar an gcumáin agus tuaighre. Bíodh sé ag preive nó ná bíodh. Cuimhnig gur fearr greim íochtarach ar an gcumáin. Is scílaí dribbláil a úsáidtear chun an sitar a bhrú uait ar an talamh.